tsoom phooj ywg sawv daws no yom. Ntawm no yog pas ntses nyob rau Xeev Khuam na, nyob rau pas dej ntsuab. Yog leej twg toob kas xav hab coj pes muag tej ces xaj tau na. Xaj ces muaj xa rau tib si, xa yog ib lus 18 txhiab na. Yog leej twg xav tau ces hu tau rau tus xov tooj yog 030 2 0193 na. Zoo siab xa rau txhua lub sij hawm, yog tias toob kas ces hu ces xa tau xwb yom. Nyob rau pas dej ntsuab na. Yog leej twg xav saib no los kuj tuaj saib thiab yom. Muaj ntau lub, muaj yog tag nrho yog xya lub pas ntses nkaus na. Twb muab muag tag yog 20 tub lawm yom. Tshuav zaum no cov zoo muag tshuav li, nws kuj los nyaj 20 tub los yog 20 tawm tub lawm xwb na. Tshuav ib co me zog tsis tau zoo muag, kav liam ob hlis tom ntej no thiaj li zoo muag na.